انا نبوزي لك une question. Je sais que c'est pas la Coupe du monde, c'est pas la Coupe d'Afrique, ça je sais. نبوزي une question entre une coupe arabe, une Coupe d'Afrique يعني تاع le CHAN, و entre ما élimination de la Coupe d'Afrique ou élimination du mondial, tu préfères quoi? Et bien sûr que je préfère la victoire. حط الميزان ونشوفوا مقرات. يعني نقول لك je préfère, mais c'est pas ces deux résultats qui vont مانيش عارف créer une zizanie ولا مانيش عارف. Non, c'est pas la zizanie. ما بين بالماضي. و مانيش في la zizanie، اسمح لي برك، اسمح لي الشيخ، اسمح لي، انا مانيش في la zizanie مقرات. Ce que je reproche لبوقرة انه à chaque fois la Coupe arabe ينقي يقلل من الشان تاعو، وكثر خيره ودار فيا الخير. Non, c'est pas bien, c'est pas bien, c'est pas bien, parce que مدرب قايم بذاته. مقران، la Coupe arabe في قطر ما جيت كنت وحدك، ما كانش معاك l'entraîneur, et la Coupe, le CHAN، بالماضي حضر premier tour وراح. يعني نقطه الى الصفر. La Coupe arabe ثاني داها avec 3 ولا 4 joueurs de l'équipe de بالماضي. اعطينا رايك فيصل، استمر رايك فيصل. بالماضي اللي يلعبوا. Les mêmes joueurs اللي لعب بهم بالماضي وتلمينا. انا ماشي هذا رفيق، هذا.